La névrose, le deuil, le plaisir, la tendresse de nos cœurs dépravés sont les fourbes serpents. Ainsi persévérant dans une aveugle ivresse, notre masse putride est toujours en suspens. De nos illusions la mendicité blême n'emprunte au boniment qu'un stérile secours, et nos sens hébétés par la torpeur extrême planent comme un essaim de rigoureux vautours. Plus impuissante et saoule en ses acrimonies, notre froide parade au piteux engouement suffoque en rejouant ses mièvres symphonies sous le fouet du délire et des mots infamants. Comme un spasme avorté de précepte en précepte, chaque distraction d'opulence et d'orgueil trahit en crevassant le front du pitre inepte de l'abrutissement l'inévitable écueil. Dans les grossiers climats subornant la fortune, l'inquiète avarice et ses divers effets, éclatant sans répit leur bassesse importune, comptant stabilisant ses volages bienfaits. Par la caducité de nos errances vaines, imprudemment vautré dans ses désirs rétifs, l'égoïsme turpide en secouant ses chaînes, stimule l'aiguillon des scrupules plaintifs. Pour briller à tout prix dans un siècle debout, l'imbécile insolent, s'empoignant son fourreau, n'apporte entre l'excès de ses milliers de roues qu'une tête de plus au panier du bourreau. La hargne et le dégoût de ce siècle banal, tel qu'un diable incarné par l'aride matière, va cherchant son salut dans l'inceste infernal, centuplant le chaos, la dèche et la poussière. Nos vies seraient armant leurs despotes effrontés, de l'infâme progrès sont les hideurs nouvelles, et l'incurable ennui dans sa difformité s'immisce en dévorant nos étroites cervelles. Affreux, traître, malsain, précaire, enlincelé, jusqu'au moindre détail de ces ignominies, tout atteste que seul notre enfer est peuplé, et n'entraîne au trépas qu'un monceau d'avanie. Ainsi qu'un paria chétif et malséant, se poussant plus avant sur la planète immonde, notre démarche intègre en l'abîme béant, n'y trouve que le vide où la grandeur se sonde. Gouffres torrentiels, désastres colossaux, vieux jouets du vulgaire et des soins insipides, dont les contorsions aux degrés abyssaux, outre le poids des ans, sont nos argues raspides. Tout en se confinant dans la corruption, crispant son large poing contre sa plaie impure, la vanité fatale et la destruction simulent leurs amours dont les scars suppurent. La moindre occasion, sous des masques blafards, réclame son forfait et sa minauderie, ne despensant hélas au fond des lupanards que le souffle empesté de la maladrerie. Nos esprits captieux dénieront l'examen, mais n'échapperont pas, bien qu'ils ne désespèrent, aux illustres douleurs de l'abattoir commun, dont les verrous sanglants chaque jour se resserrent. De cet emportement, par la vigueur armée, notre vie en faiblesse au mensonge est rendue, et de son œil luisant comme un rustre affamé, veille aux germes pourris de sa quête éperdue. L'opprobre, la vertu, la honte et le revers, au sursis du berceau dont la détresse irrite, ne nous ont professé par leur accent pervers que l'imitation d'un pauvre oneirocrite. Par devers l'ombre informe et nos vastes taudis, les intérêts brutaux traînant leur masse inerte, se raillent de tous ceux qui dans ces temps maudits s'inscrivent bêtement en contractant leur perte. Ces orgueilleux parqués, par un sot fourvoiement de gestes sans raison, envahiront la scène, mais leur jeunesse austère échouera lestement à l'immense gâchis qui dès lors les entraîne. En la spirale ardente tous les jours abhorrés, dépendront tôt ou tard unique perspective de tous nos rongements à la mort consacrée qu'une vague rumeur misérable et captive